Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında haber etemiz. Bugün mayısnıñ 29-ı, bazarertesi künü. ATO zonasından haber, anda ateş tınmay. Ştabda sıñırlav yollağı boyunca 50 tarikniñ etilmesi qayd etildi. Ukraina orduları vaziyetni nezareti altında tuta, deyler ştabta. Askerler arasında telef yoq, yedi asker yaralandı. Minsk añlaşmalarını cenkeverler körmemezlikke ura, yasaqlanılğan silânı qullanalar. Donetsk vilâyeti Avdiyevka rayonında vaziyet eñ kergindir. Na Donetskому напрямку незаконні збройні формування Donetsk yönelişinde qanunsız silâlı teşkilâtlar Avdeyevka civarında yerleşken Ukraina Silâlı quvetleriniñ mevzimlerine yarı gece qadar ateş açqan edi. Cenkeverler esasen granaatıcı ve hafif silâ, minaatıcılarnı qullandı. Vaqtınca işğal etilgen Donetsk etrafında boyevikler Peski yanındaki mevzimlerimizge ücüm etken. İşğalcilerniñ nezaretinde olğan Gorlovkadan duşman BMP silâlandıruvından ateş açtı. Dünya stabilligini pekitmek içün Rusiye resmiy sürette tanılğan sıñırlarğa qaytmalı. NATO Parlament Assambleyasınıñ başı Paul Ali aytqanı kibi, Rusiye akimiyetiniñ Ukraina, Gürcistan ve Moldovadaki agressiv areketleri er kes içün telükelidir. Şunıñ içün Alyans Kreml areketlerinden zarar körgen memleketlerniñ topraq bütünligine qol tuta. Bugün Tbiliside NATO baar sessiyasınıñ toplaşuvında Ukraina Yuqarı Radasınıñ reisi Andrey Parubiy iştirak etti. Şu künleri Ukraina Eyyeti Teşkilâtınıñ prezidenti muavini ve milliy eyyetler azalarına Rusiyeniñ Yaqın Şarqta ve Orta Asiyada terroristik teşkilâtlarğa bar olğan alâqası aqqındaki maruzanı bergen edi. Ukrain kitaphanecisiniñ işi Moskvada. Bugün prokuror ukrain kitaphanecisiniñ sabıq başı Natalya Şarinağa ükümni çıqaracaq. Soñra söz imayege keçecek. İş boyunca taqiqat soñuna yetken, dey advokat İvan Pavlov. Natalya Şarinanı ekstremizm ve israfta qabaatlaylar. Rusiye Federatsiyasınıñ prokuraturası bergen malümatqa köre, qadın yasaq etilgen edebiyatnıñ oqulması içün şaraitlerni yarata edi. Ukrainada açlıq serlevalı 1996 senesi çıqqan kitap Dmitriy Pavlıçkonıñ şiiriyeti ve Barvinok balalar mecmuası aqqında söz kete. Umumen bir 25 kitap. 2015 senesi oktâbr ayında Şarinanıñ evinde tintüvler keçirildi. Qadın ev tevqi altında buluna. Ukraina balalarınıñ tasavurında prezident memuriyetiniñ ekinci qatını eñ küçük ukrainlilerniñ resimleri yaraştırdı. Sergi Halqara balalarnı qoruv kününde açılacaq. Yaş ressamlar arasında ATO arbiyleriniñ balaları, köçip kelgenler. Prezident azırlıq ketişatını baqtı. Sergide Men ne yerdem, anda bayrağım halqara resim yarışı ğalipleriniñ 16 işi taqdim etile. Onı bütün dünya ukrainlileri arasında keçirdiler. 22 memleketten 86 bala iştirak etti. Çiygoznıñ işi boyunca mahkemede sanki zarar körgen insan para tazminatını talap etti. Anatoliy Solovyov maneviy zararına 17 biñ dollar miqdarında qıymet kesti. İşbu para miqdarınıñ sebebini añlatıp olamadı. Kreml nezareti altında olğan Qırım Yuqarı mahkemesinde zarar körgen Solovyovnı eki kere sorğuğa çektiler. Birinci sorğu vaqtında keçken sene avgust ayında aytqanı kibi, Çiygoznı körmedi ve onıñ aqqında bir şey bilmey, amma episi bir onı qabaatlı dep saya. Hatırlatamız, Qırımtatar Milliy Meclisi reisiniñ muavini Ahtem Çiygoznı işğal etilgen Qırımda FSB divarlarında 2015 senesi yanvar ayından tutalar. Rusiye akimiyeti onı 2014 senesi fevral 26-sında Qırım Yuqarı Radası binasınıñ yanında Ukraina topraq bütünligine qoltutuv mitingini teşkil etüvinde qabaatlaylar. Yeşil tehnologiyalar dünyağa çıqa ukrain müendisleri tarafından yapılğan Solar Gaps küneş jalüzileri Kickstarter platformasında 50 biñ dollarnı topladı. Pencere yapılğan küneş panelleri pencereniñ iç ya da tışqı tarafından qoyula. Müendislerniñ sözlerine köre, tehnologiya sayesinde küneş yarığı elektroenergiyasına çevirilecek ve böyleliknen elektrik masraflarını 70 fayızğa eksiltmek mümkün. Böyleliknen bina tış ağlardan mustaqil ola, aqıllı jalüziler smartfondan idare etile ve küneşniñ olğan yerine köre öz yerleşüvini deñiştire. Gece-kündüz çalışmaq, ukrain-rus sıñırını nezaret etmek ve qapalı Debaltsevoğa barıp çıqmaq, Ukraina OBSYE eyyetiniñ işini eyleştirmege talap ete. Bunıñ aqqında Ukraina prezidentiniñ Donbass vaziyetiniñ bir nizamğa ketirilmesi boyunca vekilâyetlisi İrina Geraşçenko OBSYE aza devletleri temsilcilerinen körüşüvinde bildirdi. Onıñ aytqanı kibi, ukrainliler cenkniñ üç yılı devamında OBSYEniñ tek bir qaç kere sıñır yanında olmasınıñ sebebini bilmege istey. Ne içün nezaretçilerni vaqtınca işğal etilgen territoriyağa kirsetmeyler ve vaqtınca işğal etilgen territoriyalarda yerleşken havflı istisal şirketlerine halqara ekspertlerni kirsetmege talap ete. Yandeks Ukraina ofislerinde tintüvler, havfsızlıq hızmeti Kiyev ve Odesa filiallarında taqiqat tedbirlerini keçire. Cinaiy kodeksniñ devlet hainligi maddesi boyunca bunı SBU spikeri Yelena Gitlânskaya bildirdi. Maddege köre, haber havfsızlığına telüke de nazarda tutula. Ceza, on eki, on beş yıllıq apis cezası. Hatırlatam, prezident RBNOnıñ Rusiye internet resurslarına qarşı cezalar aqqındaki qararını amelge keçirdi. Olarnıñ arasında Mail.ru, VKontakte, Odnoklassniki. Yaş dizayner, usta ve antikvarlar bir yerde. Kiyevde birinci ukrain quyum marketi açılğan. Mında eski ve hususiy şeylerden zevq almağa ya da soñki toplamdan ilvanlarnı satın almağa mümkün. Daa nenen ayrette qaldıra bileler, nevbetteki levhamızda. Tatyana ayatında ilk sefer quyum eserini yarata, üçleme yüzük. Hususiy master-klasslar birinci quyum tükânınıñ ayırılmaz bir qısmıdır. Mında bir sınav meydançığında 25 brend ve beş antikvar öz ilvanlarını taqdim ete. Market Ukraina quyum dünyasını açmalı. Tek ukrain istisalcısını degil de, olar şimdi çoqtır zaten ve keyfiyetli quyum mahsulatını yapa, amma diger dünyanı da. Ukrain adiy çarşısınıñ dünyasını, ukrain antikvariatınıñ dünyasını. Kümüşten yasalğan eski çin pudra qutuçığını satıcı Lüdmila 200 dollarğa satın almağa teklif ete. Dey ki, o yekânedir. Hususiyeti nede, mında küzgüge baqsañız, tam olaraq betiñizni köre bilesiñiz. Şimdi küzgüde yüzüniñ tek bir tarafı aks etile, mında ise özüñizni tolusınen köre bilesiñiz. Anna Gurnova da zemaneviy ilvanlar, tek kümüş ve incini qullana. Brendniñ şiarı, oñaytlıq ve minimalizm. Pek oñaytlı ve er angi vaziyetke kelişken zemaneviy şeylerniñ qıymetini bilemiz. Avuç içi bilezliklerimizden ğururlanamız. Olar pek oñaytlı ve, menimce, özgündir. Brendlerniñ tesisçisi Lena Yastreb er kesge bu yaz mevsiminiñ trendleri aqqında añlata. Soñki trendler, ağaç, rezina, maden, cam kibi malzemelerniñ klassik quyum maden qaynağı, altın, qıymetli taşlarnen birikip kelmesi. Qırımtatar ilvanları, nazik quyum ziyanetleri. Bu aileviy quyum adeti 300 yıl devamında saqlanılıp kelmekte. Bağçasaraylı Elmira Asanovğa ustalıq sırlarını qarbabası ve babası berdi. Şimdi qızı Evelinanı ögretmege tırışa. Balalığımdan qarbabamnen ustahanede edim. Balalığımdan er şey tuvğan, adetiydir. Endiden ukrain quyum marketiniñ meydanı üç ayda bir kere parlaq ayat sevdalarını quvandırmağa planlaştıra. Busuz yaşamağa mümkünmi? Bir şeysiz mümkün, ilvanlarsız ise, iç te mümkün degil. Ürmetli seyirciler, bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile qalıñız. Körüşkence!